Bapak, yang jual Pak dari Madura. Tiang bawa Ayu dari Bangkalan. Siapa sangka Bang Joang dari Madura. Beng, beng. Meli bawang ke Bangkalan. Meli kesuna ke Pamekasan. Tawang beli ke Bajang. Ané punya-punya, dia Adané lantas tiang dini, ring pamargan Ibu Agung Istri, sané maparab Radén Ayu Siti Khadijah. Radén Ayu titiangé, Ayu pisan. Sajebag jagat Madura, sing ada né ngidang nandingin kajegegan Agung Istri. Kéwala, ada ané ngidang nandingin Iya, aduh, aduh, aduh. Iya. Ini lo jenengé Mas Ayu. Lo Ayu, Mas Ayu. Masa iso nang Béh, lo. Nah, kenapa nih lo? Ait, ait, ait. Ait, ait, kan? Mbok mau tahu banyak atau mau tahu banyak? Betakon, betakon, balik, kan? Iya, sama aku juga. Kéwala, sudah kita udah mayas. Pada sudah kami sebentar itu. Saja tuh. Saya waktu pisan, tapi sané kantun. Bibi, Bibi Rohayu, ngajak Bibi Roh Sekar. Deleng dulu mangkangnya, Bibi. Nah, jani dong main cemalu. Pakai gelang. Bibi Rohayu. Kita masa Bibi Roh Sekar. Rahinané dibi, ada pengayah di Puri Pamecutan, mai pakai lagu suara pakai. Yéning dados tiang ngemih, napi yéning suara pakai? Pisan suara patroné ento, sayuwakti sing jaga lén. Aji lan ibu gelah di Puri Pamecutan kami pisan tekén gelah. Tuning ramian dong saji gelah mulih ka jagat Bali. Pang maan gelah wirasa ditu ngajak aji lan ibu gelah. Apa buin? Di Puri Pamecutan, ajin gelah lakar nanggung kaya ditu bibi. Pang maan masih gelah nyareng daging bibi. Yén kadang punika, tadi salah makan. Paling kenceng dari dalam sini. Lah, bibi. Ya, silakan Mas Dito. Tiang, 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 tiang. Gil. Cang bahagia jani. Bahagia. Man tugas ke tanah Bali, bin. Pulang kampung. Pulang kampung. Aw. Kéwala semeng né adi peteng bumi nah. Wéh. Engkén? Engkén? Beli makaca. Wow. Yo, kot. Kuat. Kipak, kipak, celepuluk sama dia. Eh, siap sama dia. Kalau kéné, Gil. Cang bangga sebenarnya ngelah nyama cara ci. Harus bangga. Bisa meluluskan otak cangé. Pertama. Seken keneh ci manyama pang idang cang ngerayu Luh Ayu. Buruk ci madan magending. Benar. Kéwala nak cang bekel masih jak kang cang. Pusaka. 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 Pusaka né madan rawa rotek. Oh, rawa rotek, boleh rawa rotek? Yé, sing rawa rotek, rawa rotek. Rawa rotek. Oh, asal kecil yo teng tu bunyi. Nah, kéwala kéné ngin. Suba cang putus ngéné. Adi Luh Ayu ajak Luh Sekar tidak ada kelihatan ujung-ujungnya. Engkén? Engkén? Cara bisa nang Luh, Gil. Engkén? Iraga 1 jam mandi, pakai taman, pakai baju sudah selesai. Benar. Yén cara nak Luh, 1 jam andus, 1 jam bayar, 1 jam ngeluk baju, 1 jam marasut, 4 jam baru pakai. Tu nak Luh, benar. Luh. Wéh, berpikir jangan. Enyem dua cara dulu. Oh, dua cara. Asal sing man cara cang, cara ci, oh, cangé. Lah bisa saya aja Arjuna Madura nih. Pokokné Luh Sekar ci ngelahan. Luh Ayu cang ngelahan. Wah. Luh Sekar cang, Luh Ayu beli, pokoknya pasti bakal. Pasti bakal. Pasti bakal. Harus ngoyong. Cepat. Aduh. Kalau batuk minum Biskoden. Biskuat. Ayo, kok Biskuat tuh obat tenggorokan tuh. Ini Pepsodent. Decolgen. Oh, Decolgen. Kolong siap. Apa sih? Eh, beli. Siapa, wéh? Nih, sing cocok bang gending kereci tu. Men? Ada gending. Ibu kita kan suci sayang. Sama Ci, di kampil bas tu. Hah? Ni boyong. Eh, mana yang saya kampil bas? Ada bersih, ada di bas. Itu bas tu. Kalau kéné ngin. Ni, kéné. Malu cang ngin. Adi malu magending semua bisa nyaluk baju semua bagus. Malu. Adi malu. Ah, malu ya durian. Ya durian malu. Oh, jadi kok sejajar tadi. Jadi malu tadi. Oh. Eh, kalau kéné mati kéné, aduh. Oke. Minum yéh, cang. Dia minum yéh, kéngkén. Gelap, gelap, cang. Lak, betul nak, eh? Oh, lak. Lak. Dulu. Bangké ke buahné. Eh? Aduh. Ibu kita Kartini. Tenang. Halo, Sumantro. Halo, Sumantro. Oh, mati ketu. Pas makelo masekep kena tirta, yo. Tirta apa? Tirta peluh. Kan air lagi. Kéné bukti tresnan beli kén Luh. Jani bang beli Luh ajian rawat dédéng. Yé, nak tekep déng itu rawat dédéng lah. Ingat deh, kerja lili-lili. Bungut bisa sinkron ya tuh. Eh, padahal bungut cang sing ngupeng, Bang. Bungut bujur tuh. Saya ada tuh. Coba joh dulu. Joh deh, joh deh, joh deh, joh deh. Yo malah lele sana. Ayo, ayo, joh deh, ayo. Oke, ayo, joh deh lu. Joh deh, joh deh, joh deh. Stop, stop, stop. Halo. Uber Lia, Uber Lia. Hei. Uber Lia, Uber Lia. Hei, yang kita beli juga cara Gusti jadi kenang di namanya. Oke, oke, oke. Kéto cara beli ngerayu ada yang idenya. Kuno saja cara beli ya. Rencang. Apa? Ngajak. Penting itu musuhan. Gendeng tahu? Tahu. Sing nggak lu. Jangan, jangan. Sing nggak suling ya. Eh? Eh, suling, maksud. Suling. Sekarang beli sekarang ayu. Bang. Gending itu, Anggun. Gending kamu. Gending, Anggun. Ayo, lu. Beli ngelah gending né madan duet lo. Judulné Kenyem Manis lo. Coba gue deh. Contohnya duet. Ingat lo nyaut. Oh. Contoh. Ready to go. Jegég sekadi bulan di jebuin beli mengalih. Jegég sekadi bulan di jebuin beli mengalih. Kulit kuning gading, alisé ngadon gitaran. Aéna kena beli, duduk paling kapini adi. Aduh, beli bagus, bebasannya ngajong tiang. Aduh, beli bagus, bebasannya ngajong tiang. Jelé amalan, cuma beli. Kenyem manis adi ngelah. Adi, adi ngelah. Titiang beli kuasa. Lan ngelah bareng. Gumanti bagia. Yang ini lanjut. Kenyem manis adi ngelah. Adi, adi ngelah. Lan ngelah bareng. Luh, ampura ja malu, bes ketaun kita beli, Luh. Mun kéngkén to jani? Nah, saja sih kita beli aja, Luh Ayu, Luh. Mula kéngkén jani, Luh. Luh, bangun sih langsung, Luh, cepat, Luh. Asal-asal cara bojog, Luh. Sakit bedik, kéngkén, Mbok. Cupetné tiang nyak, Beli. Eh, apa, apa, apa? Tiang nyak. Ah! Ya. Eh, ya, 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 ya. Hah? Ya, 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 ya. Ci berdua get out. You, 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 Lurindol. Oh, oh. Eh, you, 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 out, out, out. You, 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 you. Fuck you. Hey, hey, you, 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 stupid fruit. You, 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 you. Fuck. Ci, kacang lupa kulitnya, Ci. Apa? Kacang lupa kulitnya gitu. Ibi jangan apa kacang ada kulit apa tangan. Sing ngéngkén, Luh. Ajak dua kira, Luh. Ngéngkén. Mas, mas demen lo jani, Luh. Kéné pamekas lo jani. Eh, beli nak mau yang kadang. Tresna ajak Iluh, suba Iluh nyak madamel di tukang ajak beli. Adi tukang, eh? Eh, matunang ajak beli, tunang-tunang sing matunang ajak beli. Jani lan madrama-drama. Nggih, madrama-drama itu jani. Luh dadi putriné, beli dadi rajané. Ih, saja. Ah, bener, Luh. Coba, coba. Oh. Tekek gelut. Jadi gimana gelut, gimana sing? Yolas tuh sensor ini nah. Sirap di sisinya. Ayo, Mam Kelone. Adi. Adi jegég mas milan beli déwa, Adi. Dong iwasin sekar di taman Adi. Ni ngalub sekarné limbak jagat Adi. Suba Adi. Tuh ni mawinan keneh beli jani kal medik tuh nyumpangin di sini. Di jodek nih. Kuping sing nang gelang nih. Eh, sing kéto adi nabrak sekar ini. Sing adi gelem lah, eh. Oh, gelem, gelem, gelem. Eh, mirip tongos sing cocok adi, anggon buruk madrama-drama. Sekar tuh. Iya kan? Ane tongos lén, ane sepi. Sekar. Oh. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Bibi, demen sajan kena gelahé, Bibi. Tapi saja mawinan, payu. Gelah payu lakar mulih ka jagat Baliné ditu, matemu di puri pametukan. Ngajak aji lan ibu gelah. Sayuwakti, sayuwakti pisan tika Radén Ayu. Gelah suba kangen pisan tekén aji lan ibu gelah. Adi, adi jegég Mas Miran jiwat wan beli Déwa Adi. Titiang beli. Dong iwasin sekara di taman Adi. Ni ngaluk dot pesan beli ngempok ke bumpane di keranan Adi ni Adi. ngranakin awak. Inggih, Beli Agung. Yén kadi asapunika pangidih beliné, titiang sairing, Beli Agung. Lan, Beli, lan. Eh, lan, dah apa nanti? Pang sing ada nebuknya nanti. Lan, Beli, lan. Sing, Bibi. Seken suba kamunyin Beli Raden gelahé, Beli Raden Cakraningrat, Bibi. Beli Agung. Kéné apa kéwalné, oh? Jani, kan meraga jani, nah, sing kéto kalale jani, rica tukang munyin itu tolong. Kan tukang ada putra. Beli Agung. Beli Agung, maka kéné maparilaksana tekén tiang. Sing madaya titiang, Beli. Sing madaya. Sebet keneh tiangé, Beli. Beli Agung. Kamu buka kéné déwék tiangé tabengan jani, Beli. Kondén ada mungkin tiang ngayahin Beli Agung. Suba tiang angkat tangan di muka kéné, Beli. Ané paling alisa, ané juga di sini kayu. Tong Beli Agung kedemenan. Ngajak panyeroan tiangé Bibi Luh Ayu. Ngiring suba karman tiangé dini dadi pangayah di Bangkalan. Paling melah, paling melah tiang lakar mawali ka jagat Baliné. Adi. Adi Ayu Ratu Déwa. Adi. Eh, Sekar. Uling dija ki nyai ling dulu. Tadi nak seken ning rabin gelah. Udah rabin gelah bisa gua kéné. Nak kéngkén udah kéné. Lugra-lugra titiang, Raden Putra, asramayang pisan indik kawéntenannyané. Nak kéngkén. Sapuniki, Raden Ayu, Ida curiga nika Raden Putra. Rabin gelah cemburu kéto. Singgih. Ajak nyén cemburu. Niki sané, oh, Raden Ayu, sané pisan nika, ritatkala Palungguh Cokor I Déwa, nénten sida nyarengin ka puri pamecutan. Raris sané kaping kalih, ritatkala Ida iring titiang ring jaba, kapireng kéto. Sing patut, Tuan Raden Putra. Yén dadi gelah nawang, yén lah gaé. Nika nénten ya, Palungguh Cokor I Déwa. Niki apa niki? Hei, hei, Kéweh ngajak toké poleng. Wau madrama-drama, durung boleh mataya-taya, Ratu. Taya-taya, makejang, taya-taya. Saja nénénan Durga Wisnu apa mai? Eh, Paman. Ya. Ya, Paman, tungainé rabin gelah ini. Ini ada Paman temen. Oh, Luh Ayu, Ratu. Luh Ayu. Inggih, Sayuwati. Kok jadi menuju nih? Hei, menuju, tadi nongkrong. Beda. Nongkrong. Ih. Wéh, ada pulas. Beda. Ini ada kenal, demen ajak Luh Ayu gitu. Inggih. Ini yakin ajak Luh Ayu? Ah, titiang yakin. Luh Ayu? Tan yakin. Ratu Agung, Sudra. Titiang pada-pada demen, Ratu Agung. Demen? Inggih, Sayuwati. Oh, demen. Titiang demen. Yo. Ibu nak lén demen. Nah, mudah-mudahan nih nyak jatuh kamu ya nih, pas jak dua demen, dia nanya nganten, tapi lekap. Minimal pucet, Ratu. Nah, sing itu, Paman. Nak rabin lah, numpang nak cemburu nih, tapi ning lah, yang bibih Paman sing bukan rabin lah, munyi lah resep. Lo gini, lanjut kok Paman itu demen-demen nah. Tapi Paman malu, dadang lah, aku di sini, jangan malu. Inggih, jam saya ingat. Ya, Yu. Engkén. Suba pireng Déwa, parekan Déwané matur. Tuh, toké poleng lah gaé tuh. Sing Déwa bisa mirengan munyin beliné, lemah peteng ajak Déwa bareng-bareng. Nah, iya, demen-demen, drama-dramaan ini. Kéto Déwa ngaba simbol itu ajak beli bareng-bareng. Ih, Mas Yuwana Déwa. Ih. Ih. Adi pang telu pang pat ning raos kapinangan Déwa. Sing sané Déwa ngelah kena makipang ngejak beli apa dia nah. Yén kéné udah ké. Beli lakar mari puri. Lautang Déwa sing ini. Yén sing ké beli mirip ngeraos suba ketuku. Sing nyak di déwa ngelah. Yén sing ké beli déwa. Beli. Beli Agung. Ampurayang titiang wau. Tugasan pisan titiang wau. Adi, kedong Déwa matangi Déwa. Beli sayang. Adi. I Déwa sing nyandang matur ketipu kapinangan. Né tuah bukti tresnan I Déwa kapinangan. Arahé sida wangsit kapinangan. Malih pisan, aksamayang antuk pikeneh titiang sami. Buat ané suba liwat, da nyebuin lantang. Pamekas titiang. Adané lantas beli kalawan I Déwa. Pinaka gedung jagat ini dibakar. Pang sida déwa kelawan beli dadi tetulan panjang. Pang bisa déwa ningeh ané raos kebener. Pang sing déwa nampi raos kebener. Ning awinan atur bisa. Kéwala. Unduk beliné sing sida nyarengin pajalané déwané lunga ka puri Paduka. Mapan beli pinaka manggalaning parung agung dini Gedang Kaca. Itu mapan sing sida. Kéwala. Desané déwa sumanangsana. Né ada nyen cucuk kondé. Bakal picang beli kapining anggané déwa. Bakal sumpang beli sirah déwa. Adi, cucuk kondéné pinaka anggan beliné, angga sangkan beliné suba prasida nyarengin déwa lunga madak, madak i déwa numelang ring sajeroning pamargin i déwa. Adi Ayu Mas Tuan. Kuala besik pemilih begini. Pang sida déwa yatna-yatna rikala déwa mamargi ka Bali, kenging ban parekan déwa petangkas. Jujur déwa ka Bali, tur maning mawali déwa mai ka Bangkalan, sida lumpang madatang. Kéwala. Di pét pradéné mani kuah, ada nyén wicara sing beneh di Bali. Pican beliné, cucuk beliné, anggon manut, anggon lepas wicara. Nah, né mani déwa lakar mawali kema ka Bali, né jani pican suba tindak déwa, jadi lan bareng-bareng masyarakat. Bareng déwa suba nyagang, apa patut boga semangat. Apa déwa mrasiki pang sida rahayu pajalané. Ilang tiga lawas kunang ikang latri. Yén tibanang makudang-kudang tiban kadén. Adané lantas déwék dini di jagat Badung. Yén satuang lantas unduk yén suba liwat. Nyén bani kategak déwék dini. Adi rasa yén suba makijapan agung sing ada ané bani nolih. Buin. Yén suba lantas agung maan matur diajeng parung mané. Béh. Sing ada ané bani nungkas atur benerné. liwat bener. Cén ané ngranaang ya? Apa ané mawinan ya? Wih, sesukat déwék mulih, tandang tangkep pengapih jak kejam. Péh. Saling payangan, saling pecelangan. Ada nyén lantas pica pegangan pemaluin nunas. Kéwala suba lantas ada tegeh. Péh, makejang parekné makliang. Péh. Tuh, mara lantas déwék makletek inget. Sané jani pasih lantas déwék makin punya. Ini apa salah? Nah, melah. Ini déwék akan. Anom. Intil-intil Anom né duri kadén bapa nyén Anom né. Béh, sedeng mengah lantas beli, tiang kacunduk ngajak beli dini. Suba lantas laca-laca tiang. Apa yang pilih? Pelih tiang beli. Kadi rasa tan pun ada sara Ida Dwagung. Ngadah kan beparo mané buka jani, sing dadi sangkén. Oh. Tumula swadarman iraga dadi pepatih dini. Oh, melah. Anjani udah. Nah, kéwala apang maciri lantas sawibawan Ida Dwagung né beli. Paling melah ke jani andel-andel pusaka Puri Agung Pamecutan Badung né medal. Nah, Nom. Pang maciri lantas kéngkén kawibawan Puri Pamecut né. Nah, saka Puri Pamecut né, Nom. Nom. Kéngkén di lantas kaya ané menang pusaka Puri Pamecut né. Pang mawibawa lantas ini jagat Pamecut né, Nom. Né mula saja pusaka ané dadi sesungsung jagat Badung. Nah, orang no. Kéngkén lantas lawan pusaka Puri Pamecut né. Jagat orang no. Jadi Puri Pamecut. Dong ngrasang beli agung. Dong ngrasang beli agung. Amuné té kadi rasa lén segagah té beli. Wah, lén segagah té campuran medal, campuran. Kéngkén ja kadi rasa, kasiratin tirta asta pungkunawa ratna tengah. Wah, wah. Kalau beli, inget lantas beli tekén apa ané suba titenin olih Ida Dwagung. Inggih, inggih, inggih. Kadén dadua lantas iraga ngelah pusaka ané katami ring Raja Dewata ning. Sing. Ada lantas kuluk empat. Kuluk empat itu. Nah. Né, né sinalih tunggil pecut sakti. ring Ratu Surya Pranata. Jeg suba kasub kasubung. Yén suba ngraos lantas pecut sakti. Sumah suba raga ngelah ngapa-ngapa dini. Para ratu bani. Jadi penggerak. Duaning titiang sareng anu punika kalep bangunan. Lugra matur sisip titiang Ratu Déwa Lingsir. Sayuwakti angob titiang nganten ri sapamijat kaluat Cokor I Déwa. Yan nirdamayang titiang. Satwaluya sakadi Sang Hyang Surya, ndak saking selagan gunungé ring purwa désa. Mawastu raris, sida gumilah matéja jagat iriki ring Badung pamecutan Ratu Agung. Lugra-lugra matur sisip titiang Ratu Agung. Gumanti patut kakadi atur paman. Yan wewehan titiang ring sapamijilan Palungguh Cokor I Déwa, waluya sakadi Sang Hyang Surya, kadampingan raris olih Déwi Saci. Sat rumasat Sang Hyang Semara Ratih, manaresti ring anggan Palungguh. Mawastu becik raris, kawéntenan jagat niki ring Badung Pamecutan. Sayuwakti patut, sakadi atur paman. Titiang taler manah kadi asapunika, sané mawastu sapanyeneng beli anyaka werdi. Riki ring Badung Pamecutan. Mawastu raris sida becik jagat Badung Pamecutan. Adi, Adi Ayu. Da bes sanget Adi ngajung nganggan dini. Réh ning sida melah jagaté dini di Puri Pamecutan. To masih ulian Adi. Ulian Adi sané pageh ras titiang anggan beli. Prasida lantas beli maparidabdab. Sida becik jagaté dini di Badung Pamecutan. Purun minakadi titiang weweh malih titiang indik tiang pawecanan Ida Déwagung. Yéning rerehang titiang ibuné, Ida Déwagung Istri ngerah titiang jagat saking aduh madulurang sada kalawan Palungguh Cokor I Déwa ring sekalan maparidabdab ngertiang jagat. Sida raris jagat negeri Badung Pamecutan, tumangguhin karahayu sekala kalawan. Kemawon wau. Medal Palungguh Cokor I Déwa semeng makadi mangkin, menawi wénten wicara sané jaga katiba tekén titiang punika taler parupati. Kedah Palungguh Cokor I Déwa. Paman Werda, Paman Agung, kéto masih Paman Agung. Ané mabuat lakar baosang gelah kapining Paman ajak makejang. Sing ja ada lén. Pamekasné mula unduk I Cening Ayu. I Gusti Ayu Rai. Gustin pamané ajak makejang. Sayuwakti titiang taler éling ring Cening Ayu. Déning sampun sué kanten titiang ten kadi-kadi ring Cening Ayu. Agung, sayuwakti titiang éling naler ring kawéntenan putrin Palungguh Cokor I Déwa. Sané sampun marabian irika ring Bangkalan Madura. Sané sampun magelar Radén Ayu Siti Khadijah. Mangkin, sapunapi kayun Palungguh Cokor I Déwa ngenénin indik né? Beneh saja to, Paman Agung. Mawit sangkaning pajatuh karman Gusti Ayu Ayu, kapining Radén Cakraningrat. Kakudang para ratu mautama, sakti-sakti, wikan-wikan, sing nyidang nyegerang sungkan Gusti Ayu Ayu, duk sayembara ané suba tuak. Yan wewehan titiang raris nénten kruna linggih Ida Anak ring jagat Bangkalan Madura. Nah, Paman, Paman kadén suba nawang. Né jani di Puri Pamecutan lakar ané madan nangun yadnya. To nyén mawinan awuku né suba liwat, lah suba ngadakang utusan tumut ka jagat Bangkalan Madura. Ngaba ané madan séwala patra, pang sida ja I Cening Ayu nyarengin pamargin yadnya dini di Puri Pamecutan. Yén alih pawaneng séwala patra, dina né jani I Cening Ayu suba napak dini di Puri Pamecutan, Paman. Yéning kamanah kantun titiang, majanten becik pisan, Déwa Agung. Wénten séwala patra mrika ka Bangkalan Madura, tetueknyané Palungguh Cokor I Déwa setata ring linggih Ida Hyang Anak. Tapi dui Ida Hyang Anak sampun maraga piwala. Yén rereh pawilang, dinané mangkin Ida sampun napak. Menawi kantun pamargi, ngiring ja pada dados sapangrauh Ida Hyang Anak. Paman, kemudian magrudugan di becingah, Paman. Dingeh Paman sayub-sayub suaran tetabuhan Madurané. Pastika suba I Cening Ayu suba napak nggih, Paman. Man Anom, pendak I Cening Ayu. Pang sida tangkil jajan gelahé puja. Nggih, kadi sapunika. Laut tangkil. Mangkin sampun makejang anak titiang, Paman. Adi, lan jaga jangkos Allah. Cening Ayu Siti Khadijah. Suécan Ida Sang Hyang Widhi. Prasida cening mawali buin ka jagat Bali. Buin rahayu pamargin cening. Cening Ayu. Ning, Cening Ayu Déwa. Kadi rasa angayu bagia anggan aji. Maksud sapangrauhan. Suba makelo aji rauh ibun I Déwané. Sing nyenyiakin I Déwa. Né jani sida rahayu, cingakin aji Déwa mriki ka Puri Pamecutan. Jeg kadi rasa tebel, pasuécan Widiné tampi aji. Selantang tuah cening. Rabin I Déwa, Radén Cakraningrat. Adi tusing cingak ibu. Beneh saja, Tuan. Ning, nak kénkén unduk rabin I Déwané? Tumudiang sing nyidang tangkil di ajeng aji buka jani. Nawang, matur sisip titiang aji lan ibu. Pelih titiang, pelih Radén Cakraningrat nénten prasida mangkin nyarengin titiang ka jagat Bali. Duaning pelih titiang karinah dabang panjang, nureksain jagat di Bangkalan. Punika mawinan pelih titiang nénten prasida mangkin nyarengin titiang. Kéwala titiang nénten kéwala. Niki titiang sampun kairing antuk panjak akéhnyané 40 juri sané nyarengin titiang ring sajeroning pamargi. Nah, cening, yén suba kéto kapujian. Sawiréh suba ada panjak ané ngiringang cening mriki ka jagat Bali. Sinah, di pét pradé yén ada pikobet ring margi, ada wani ngarang. Kéto masih pangrastitin belin Déwa setata. Nah, cening, yén kéto kadi rasa joh pajalan ceningé uling Bangkalan mai ka jagat Badung, pastika cening suba lelah. Paling melah jani masandekan di puya cening. Tiang ngiring Aji lan Ibu. Paman, Paman ngajak. Mapan cening ayu suba napak dini di Puri Pamecutan. Dingehang yén pawarah-warah gelah. Yén ada wong duracara, angawé huru-hara dini di Puri Pamecutan Badung, wenang Paman ané matutang. Yén ada bani ngendah pelah dini Paman, wenang Paman maragatang. Lah suba masuk serah kapining Paman aja. Agung, yén kadi asapunika dia pawecana Palungguh Cokor, Pangeran Titiang. Sané nyomatutin di kalang wénten duracara raris iriki ring Badung Pamecutan. Ingetang nyetu Paman ya. Suksema nyetu Paman. Jani gelah lakar mawali kemudian Paman.